Mālō ni Tokelau, ko nā fakaaliga fou iēnei o te COVID-19 o te vaiaho tēnei. Ko tātou kua ito fakailo tona lua. E vēnā o fakailoa atu i te vaiaho, ko tātou nei kua i te tūlaga lua. Ko tona uiga kua mafai ke fakaauau nā mea mahani. E i loto ai te toe foki ki te galuega, toe kave nā tamaiti ki te aoga, toe fai nā fakatauga mahani i nā falekoloa ma nā pihinihi. Kua mafai foki ke fai ni fakatahiga o he aofaki toka 10 tino, pe i lalo foki, kae ke fakaeteete auā te COVID-19 koi pēhi. E i ei nā taki o nā fakatahiga ke saogalemu ai ki tātou, e i loto ai nā mea tau lotu ma fakateaganuku, vēia ko nā lotu fakafiafiaga, fakaipoipoga, fānoanoa, ma nā tānuga, e i loto ai foki nā fakatahiga a nā kāiga. Manatua, muamua, tauhi te vāvāmamao. Lua, fakatāua te tūmamā. Tolu, ke fakamau foki nā tino i te maopoopoga. Ko nā taki iēnei mo tagata Pasifika ma nā pepa ke lehitala i nā tino e maua mai i te neti, i te website a te Unite COVID-19. Kua fakailoa mai e te Minihitā o te Ola Mālōlō, kua mafai ke aofia he 50 a tino e mafai ke fakatahi atu ki nā fānoanoa i te tūlaga lua. Ka fakatumu e te tino o te fale maliu te pepa fakailoa ai te oti e maua mai i te website Mataeke o te Ola Mālōlō, ke lava mai tona feai. Ke fakalogologo mai koutou ki te Kaufaigaluega Pasifika o te Ola Mālōlō. Te fakatalofa atu tātou kāiga Tokelau, nā tamana ma nā mātua mātutua, vēnā nā kaukauna a te Atua. Ko au ko Sene, ko koe tēnā e ō mai faigaluega i te Mataeke o te Ola Mālōlō. Aku fekau kua toe uga mai ai au ke toe kavatu he fakamālō ma fakafetai ki te koulua mamalu Tokelau. Mālō ni te ono feai, mālō konā kua kitea nā galuega lelei ke tātou kua fai. Kua hili ai te māhina e haehaetia ai te atunuku kātoa, mai te aho 26, te aho tohi o Māti. Ka ko te taimi tēnei, ko tātou faifaimālie iho i nā lēvolo pe ko nā tūlaga fakailo ia e i ai i te taimi nei. Ko ki tātou malele nā e mākekeke, nā e mākekeke ki te kilaga o tātou kāiga ke saogalemu, vēnā foki tātou nā e alolofa ki nā tahi tino. Ka nāhē he mea faigofie. Maihe lava kua lahi nā hiuiga ki nā faifaiga ma nā nofonofoga ki tātou Tokelau, vēnā foki o tātou i fā Pasifika. Ka ko tātou ni tino mākekeke, mākekeke o tātou fakatuatua, mākekeke foki o tātou ono feai. Tēnei e mātau lava ai ki tātou i nā faifaiga e i ei. Tatau ai ki tātou ona tauā fakamālō ki nā itu iēnā. E vēia ona mātau e tātou i nā hiuiga i te taimi nei, i te tātou nofo e haehaetia ai. E fakamanatu atu ki tātou kāiga fakamolemole, ke nāhē fai ako ni mea ke fakakino ai nā galuega lelei kua fakatātia tātou kua i ei, ki te teke ai te fāmai. Lahi nā hiuiga kua i ei, ka tahi hiuiga manaia i nā tūlaga e haehaetia ai ki tātou nā mafutaga nā maliu. Kua i ei he maliliga a te mālō ke hiki te tūlaga o te numela o nā tino mafai ke māfuta ki te 50. E lagona mai e ki tātou te fiafia maihe lava auā ko tātou e fia māfuta ma fia fakatahi ka fai e moe ma galo he tātou pele. Kae fautuagia ma fakamālohia tātou ke mataala pea. Amanakia te numela o nā tino e fakataga ma mafai ke māfuta. Tauhi ki te vā e mamao ai mai e tahi tino. Fakamākeke ki nā takiala tūmamā ke fafano nā lima. Manatua ka fai he tino e maua i te fāmai, ko nā tino malele nā i te fakatahiga tēnā, ka toe nonofo puipui ai ni tahi aho e 14. E lahi ai lā te fakahē tonu ki nā kāiga, nā totogi e maua mai, vēnā ma nā aoga. Ko te mea ia lā tātou kāiga, tātou fakaeteete ma mataala pea ni fakamolemole, kae fakamālō ki nā galuega uma kua fai. Talohia i ei ni mea e look forward ma fakatalitali ke fai, ka fai ka pā ki te taimi e saoloto lahi ai ki tātou. Vēia ko au ko au e fakatalitali ko kuhi he pālele ki toku ifo i Taupo pe i nānā i Kāvai. Kae ko nā tamā fekau iēnā ni te tātou kāiga, ko tōnā pule. Ka fai ko koe e popole pe i ni au he hili e fia fai, te numela tēnā o te Healthline, e fakapitoa lava mo te fāmai, 0800 358 5453. Oilei ki he tino Tokelau, tulou, e fia fai tala koe ki ei ka e fou ni, kae manuia koutou i tōna alofa, tofa ni. Mālō ni. Firstly, I give thanks to our Father in heaven for his love and his guidance. As we progress through Alert Level 2, we would like to thank you all for keeping yourselves, your families, and the community safe. Keep being good neighbours and be kind to others as you go about daily life. With more traffic around, please take it easy and slow down, especially near schools and playgrounds. And if your family are walking to and from school or work, let's remind them to look for cars before crossing roads. We'll continue to educate and encourage everyone to follow the rules. We will warn or arrest anyone who keeps breaking them or does something serious, but only if we need to. And you can expect us to always act professionally and respectfully. Again, thank you for your help. Together we can do this. Stay safe and be kind to one another. Fakafetai ni, Tokelau kia ola. I te taimi e toloka, e i ei he vaega o te Pasifika Proud, nā e galue ke hapoti o tatou community i Niu Hila. He tahi o te vaega tenei ko te Kāiga Pasifika Services i Hastings. He lālā foki o te DAVA Hawke's Bay Incorporated, nā kamata nā tautuaga a te Kāiga Pasifika Services i te 23. E fehoahoani a latou polokalame ke ati ake ai nā iloa mahani tagata Pasifika ma o latou kāiga. E fakaleleia atili nā mafutaga fakakāiga, te fakaaloalo, ma nā fakahauaga i loto o kāiga. Te ulu fakatonu, Tevita Fakaosi, e fautua ki nā kāiga e fakafeagai ma popolega i nā taimi iēnei. E i ei foki te latou polokalame leitio i Hastings, e tufa mai ai nā galuega a te Kāiga Pasifika Services i loto o te community. Nā numela iēnei e vili ai koe ki te Kāiga Pasifika Services i Hastings, 0800 368 342, ma te 06 843 5307. Ka fia ke maua ni fehoahoaniga ki te fakahauaga i loto o kāiga, oi fano ki te www.pacificaproud.co.nz/services providers, pe vili ki te 0800 456 450. Manatua ka fai he fakalavelave fakafuaheki, oi vili te 111. E ia te koe te lagona popole, ita, ma heai hau mea e mafai? Tatou kikila ki nā mea e tatou mafaia. Ko te sitepu tona tolu, fakatotoka kae mafaufau. Ko te ita e pā ai ki te mafaufauga kino ma e hē lelei. Kafai ko koe e ita, taumafai oi tali nā fehili iēnei. Muamua, e fofō au ke fakaogofia ma fakamataku nā tino e alofa au ki ei? Lua, e vēhea oku lagona kafai e fakaogofia e au toku kāiga? Tolu, e fofō au ke he tino ita matagā au? Fā, he ā te tupu kafai au e fai vēnei ki toku kāiga? Avea ko nā fehili iēnei e fehoahoani ke fakatotoka ai te ita. Ko te polokalame Aleva, Catch Yourself, e fehoahoani ki tagata Pasifika ma o latou kāiga ke tauhi te fakaaloalo, kae maihe lava i te taimi nei o te COVID-19. Toe kī mai te vaiaho fou mo te toe sitepu a te polokalame Catch Yourself. Mo ni e tahi fakamatalaga, fano ki te www.leva.co.nz. He fakaau tāua tenei mai te mataeke o akoga. E tāua ke toe tuku nā tamaiti ke olo ki te aoga, vēnā ma nā aoga kamata. Kua sefe ke olo nā tamaiti ki te aoga. Ko tagata uma e tatau ke ola malōlō ma fiafia, e mafai a tatou tamaiti ke fehoahoani ai. Toe fakamanatu ki ei ke fafano nā lima ma te tūmamā, ke saogalēmū, ola manuia ma fiafia. Ko he lihi siaki a mātua i te Gagana Tokelau mo te tūlaga lua, e maua mai te itulau mātua i te website a te mataeke, www.education.govt.nz. Ni fekau tāua i te lihi siaki a mātua, e lelei mo te toe foki atu o tatou tamaiti ki te aoga i so he vahega. Tamaiti i nā vahega fakatakitaki. Faitala ki tau tamaiti ke fakaeteete nā tafaoga ma nā uō, e tāua te vāvāmamao, nā he tafapili kāfai e mānava pe tago ki te tahi tamaiti. Lea ki tau tamaiti, hē tatau ke kakai fakatahi ma ana uō, pe feinu fakatahi, e mafai ke tauale kāfai e hē mamā nā lima. Tamaiti nā vahega kamata, manako lihi. Fakamatala ki tau tamaiti, ka i ei nā tamaiti e fakaaogā nā taligutu, fakaaloalo ki nā tonu a nā tahi tamaiti mo ki latou lava. Fakamatala ki te tamaiti e tatau ke kai tana meakai ma inu tana vainu e ia lava. Nā tala fou mai te Employment New Zealand. Kāfai tau galuega e afaina i te COVID-19, siaki tau galuega pe tatau ke apalai ki te Wage Subsidy Scheme, pe ko te Wage Subsidy Extension, pe ko te Leave Support Scheme mo koe. Ko nā sikimi lā iēnei. E fehoahoani ki te galuega te Wage Subsidy Scheme, ke totogi te kaufaigaluega mo he vaitaimi 12 vaiaho, e Tuhia pe he mafai koe ke galue ona ko te COVID-19. Na fakailoa ifo e te mālō i te vaiaho nei ka toe i ei he fakaopoopoga o te Wage Subsidy Scheme ke hapoti ai nā galuega kua afaina i te COVID-19. Ko tona uiga, kua toe fakaopoopo te valu vaiaho mai te aho 10 o Iuni 2020 ki te aho 1 o Hetema 2020. Ko te hikimi tenei e totogi ai te kaufaigaluega e hē mafai ke galue auā e haihaitia i nā tulafono a te mataeke o te ola malōlō. E tatau ke nofo i te fale, kae e hē mafai ke galue i te fale. E apalai nā pihinihi mo nā fehoahoaniga iēnei i te website a te Work and Income. Ko nā tino e galue mo ki lātou lava e apalai hako. Faitala ma fakamālohia tau galuega ke apalai ki te hikimi e fetaui mo koe, kāfai tau kilā ko koe e tatau ke maua iēnei fehoahoaniga, kae e hē ke apalai tōpule. Mālō ni Tokelau, fakafetai i te alofa o te Aliki kua toe fetaui ai ki tātou i luga o tenei ala polokalame. Ko nā fakapopolega lā na i ei te mātou kāiga i te haana i ei ko Tavita, faigatā i ana mea aoga, e lahi ana fehili kae e matamuli o fai ki te faiaoga i nā imeli pe ko nā telefoni e fia fano ki te aoga. Ka ko au, ko te galuega. Faigatā i ei i te galuega, i te toe foki ki te galuega, fakahēaga e matatauale nā luki taua i ei. Ko nā moemitiga lā o te mātou kāiga nei, e velo ko nā moemitiga na ōmai ai ki mātou ki Niu Hila, mo he lumanaki mo te mā fānau. Oi ko nā moemitiga lava ia e fofou ki māua ke fakaauau e te mā fānau ki nā makopuna. Ko te hā tenei kua maopoopo fakatahi ai te mātua ma nā fānau, kua mafuta fakatahi, kua fai mea fakatahi. Tonu ko te tāua ia o te iloa ai e te tamaiti ona mātua, e iloa foki e te mātua tana fānau. Kave ko te tāua ia o te hā ma te fā mai, talu mai te ono vaiaho tenei. Fakafetai te matamata mai, manuia te vaiaho. Tauha ni Tokelau. Ko nā fakaopoopoga iēnā mo te aho nei, mālō te onohai, ke manuia ki tātou uma i tona alofa, fetaui i te vaiaho fou.